البنجري وإلى روحه سيدي الشيخ الحسن الطالباني وإلى روح سيدنا وإلى البندري وإلى سيدنا أبو الغداء بن عبد المطلب المندلي وإلى سيدنا سيدنا البندري وإلى جميع مشايخنا ومشايخكم شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita banyak-banyak nikmat, nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita semua bisa berhadir, berkumpul, bersilaturahim di langgar yang kita cintai ini, sama-sama kita mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita isi antara maghrib dan isya ini dengan menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, menambah-nambah ilmu pengetahuan kita, menambah-nambah timbangan kita, kebaikan kita, yaitu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita sampai kepada halaman 5. Yang pertama, adabu talibil ilmi dan ahli ilmu. Adab menuntut ilmu dan adab orang nang mempunyai ilmu, yaitu siapa ya? Guru. Jadi kita bab yang pertama ini membicarakan tentang adab orang menuntut ilmu dan adab orang nang alim, nang beguru. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Artinya, ujar Allah Ta'ala, mengangkat oleh Allah Ta'ala akan mereka yang beriman dan berilmu dengan beberapa derajat. Jadi Tuhan langsung nang mamadahakan, ujar Tuhan, mengangkat oleh Allah Ta'ala akan mereka. Siapa nang diangkat? Yang beriman. Satu. Yang kedua, dan nang berilmu. Berapa angkatannya nih nang melebihi derajatnya daripada orang nang kada baiman, daripada orang nang kada beilmu? Beberapa derajat. Kada tahu kita, pokoknya tinggi tingkatannya, kaya itu aja sudah. Al-Imam Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma, telah menyebutkan bagi ulama ada beberapa derajat di atas orang yang beriman, yaitu satu derajat kepada derajat yang lain sebagaimana derajat antara langit dan bumi. Jadi ujar Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, ujar sidin, urang tu beriman tapi kada beilmu, lawan urang tu beiman dan berilmu pulang. Itu jar sidin derajatnya antara langit dan bumi. Urang tu lah belajar, belajaran, tiap malam Rabu belajar, Kamis belajar, kena ada di sekolahan, mana-mana kan pengajian. Sehingga kita itu beriman dan berilmu. Artinya kita melaksanakan iman nih lah, Napa nang disuruh Allah Ta'ala, apa? Rukun iman kan anam ya lah. Kita beriman ya, percaya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya kada beilmu, percaya ya aku lawan Tuhan ya. Tapi gawian urang nang percaya lawan Allah tu napa? Yang ada aja urang nang tahu aja pian urang-urang nang napa ngarannya, minuman, kada sembahyang, pian beriman nah. Napa ikam nyambat kada beriman kah aja? Nah, dihajar sidin kita. Tapi gawiannya tu nah sasuai lah urang beriman lah. Nah, bayangkan dah. Urang puasa Ramadan nah, gabol tarus. Nah, ini nah. Tapi jakanya urang tu beriman, kita ni beriman sudah. Yakin aja kita lawan Allah Ta'ala tu Tuhan kita, Allah nang memberi rezeki, Allah ini, Allah ini, Nabi Muhammad tu Nabi kita, rukun iman nang anam tu sudah kita yakin aja. Cuma nang pengamalannya iman lawan Tuhan tu nah, itu amunnya kada beilmu, kada taamalakan. Imannya betilanjang masih. Iman tu nah, kada bebaju. Tapi kalau kita beilmu, lalu iman tu bebaju. Napa bajunya iman tu ya? Ya nang pakaian kita nang hari-hari. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu manunjukakan ulun beriman lawan pian ya Allah. Nah, urang nang beiman nih, ya kan? Beilmu pulang, artinya inya ni ibadah nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, puasa, nang ilmu tu ya nang rukun Islam tu pulang, sembahyang, ya Allah, puasa, bezakat, behaji. Nah, itu sabarataan tu. Maka derajat kita itu melebihi daripada urang nang biasa tapi beiman. Itu ujar Nabi, ujar Sayyidina Ibn Abbas, antara langit dan bumi jauhnya. Harat urang beilmu, kaitu ja sudah, daripada urang nang beiman tapi kada beilmu. Nah, itu. Jadi kada kawa lagi, apalagi ya ulun nang subuh tadi telah pengajian di masjid tu. Napa jar Nabi? Salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu melebihi daripada sembahyang surangan 27 derajat. Satu derajat lawan derajat nang sabutingnya ini, tingkatan satu lawan tingkat dua ini antara langit dan bumi. Mulai bumi nih ka langit satingkat ja hanyar. Ini 27 tingkatan. Jadi mun urang tu lah rajin sembahyang berjamaah, insya Allah rajakinya lain jua. Rajakinya lain daripada urang nang kada sembahyang berjamaah itu nah. Sembahyang ai cuma kada berjamaah, itu lain. Kehidupan di dunia maupun di akhirat lain. Kenapa ya? Karena derajatnya nang ini ni kada kawa dikapung-kapung. Napa ya? Tinggi banar kaitu aja sudah. Nah, pesawat haja inggan langit sini aja ya kada sawat langit ke atas lagi. Istilahnya tu nang kaitu tu. Jadi mun kita ni handak maningkat hidup kita ini, handak nyaman hidup kita ini, gawi ja pian. Napa jar Nabi, melebihi daripada sembahyang sendirian 27 derajat. Kada kawa mangapung lagi tu pang. Ya nang jar ulun bahari tu. Ada ulama tu lah kadatangan tamu. Tamu ni mulai maghrib bailang sampai isya kada bulik-bulik. Maka nang diilangi nang ini bilang kada suah tatinggal sembahyang bajamaah. Sakalinya mabuk bapandir, mabuk bapandir. Sampai isya kada bulik-bulik tamu tadi. Imbah sudah jam 9-an kira-kira, ulun bulik mana, mungkin Pak RT kah, ya, ketua langgar kah, atau panitia masjid kah, jadi nang diilangi urang tadi tu. Dah, terima kasih aja. Astagfirullah, jar sidin. Sudah kah urang sembahyangan nih, kada di, bahari kadada jam, ya Allah, HP kadada, langsung ai tulak mendatangi masjid. Sakalinya masjid batutupan sudah. Masjid tutup sudah. Jadi ujar sidin, "Nah, iya am tatinggal aku sembahyang bajamaah nih." Maka jar Nabi, lebih baik daripada sembahyang surangan 27 derajat. Akhirnya sidin sembahyang isya 27 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai 27. Handak maimbangi nang di masigit tadi. Ya, jar ulun malamnya tu tamimpi sidin bakuda, nah, laju bakuda nih. Dikira sidin, sidin ni laju banar sudah. Sakalinya ada urang rombongan badahulu jauh banar, laju lagi. Buhan mana tu, jar sidin. Ah, bakuda, kuda. Cangang nang di belakang, nang di muka nih. Pian kada kawa mangajar kami. Kujat sidin pulang kuda. Makin balaju lagi urang. Jadi, siapa garang buhan pian tu? Jadi ujar nang mereka nang bakumpulan tadi, kami adalah nang tadi sambahyang Isya berjamaah. Nah, ikam biar kaya apa haja mangajar kami, biar kaya apa haja ikam mangujat kuda ikam itu, kada bakal tatamu lawan kami. Tatap harat buhan kami ja nah. Jadi urang sambahyang bajamaah pian sakali haja, cuma gasnya laju banar. Nah, urang nang sambahyang surangan ini lapah wara, tapi upahnya kada kawa, ganal jua, cuma harat urang lagi. Nah, nang kaya itu tuh. Sama lawan urang beilmu jua ulun tadi tuh. Kaya apa haja urang beilmu ni mulia, karena benda nang dipingkulinya tu mulia. Ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tempatnya aja lain, ya kalo. Nah, ini pian urang beilmu, masuk, masuk ja, masuk, masuk ja. Maulah nang tuan guru duduk di pelataran. Jarang ada. Mun ada jua nang duduk, ada nang pinandu kena. Astagfirullahaladzim ai. Sidin napa di luar tu? Ah, bawa, bawa, bawa. Nah, bawa urang, padahal nang dibawa ni manusia jua. Nang dibawa ni manusia jua. Cuma inya ada ilmu. Nah, kita nang kada nyaman, adalah pian bahiri lah, misalnya ulun dapat nih, dapat larutan cap kaki tiga. Mati guru nyamannya aja. Banyu balain pada urang ja. Kadada. Bahkan pian mun ulun banyu kada babanyu, bisa maambilakan ka rumah tu. Banyu, banyu sidin, mana banyu sidin? Ada kah nang cemburu? Kada. Kenapa ya? Karena itulah kemuliaan Allah Ta'ala. Allah nang memberi kemuliaan, nang sedikit nang bisi ilmu, nang sedikit, apalagi nang harat, makinnya lagi sudah. Nah, jadi itu siapa ya? Memang Allah nang maangkat. Napa jar Tuhan? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi mun handak kita meningkat derajat kita di hadapan Allah, maka mengaji bujur-bujur. Itu aja sudah. Ya kita ni sudah kada mengaji lagi, sudah yang tuha, sudah baanak, sudah misalnya, nah paling kada anak kita barang, abah kaini pang sudah. Nah, ikam nak lah, abah ni bajual es, ikam harus bajual es jua. Kadada kaitu, mun kawa kita anaknya harat pada kita lagi, ya Allah. Mun kawa ikam jangan lagi, ni abah aja surangan, ikam nak ai mengaji aja, nak ai bujur-bujur. Nah, naik jua ya. Kan jadi anak ini naik derajat, ya Allah, hakikatnya siapa nang naik? Ya abahnya nang naik. Abahnya naik jua. Anak siapa tu jar? Anak si anu jar. Nah, abahnya padahal nah duduk di higa lawang, ya Allah. Sakalinya kawa menghasilkan anak nang alim. Nah, abahnya naik jua. Nah, itu jadi mun handak derajat kita naik di hadapan Allah nang lebih daripada nang urang beiman biasa, yaitu ujar Sayyidina Ibn Abbas dengan ilmu. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din." Artinya, siapa yang menghendaki oleh Allah Ta'ala dengannya kebaikan. Bila Allah Ta'ala nih, ujar Nabi, menghendaki urang tu baik, maka memberi paham ia akan agama. Jadi bila Allah nih menghendaki kita nih jadi urang baik, Allah akan berikan pahaman agama lawan inya. Jadi jar ulama, kayapa kita Allah memberi paham agama tu maksudnya apa? Maksudnya Allah akan memberikan ilmu agama lawan inya. Beilmu tu inya sembahyang pas, ya Allah, bersedekah ikhlas, jadi imam ikhlas, azan ikhlas, inya baik. Nya beilmu. Amunnya kada beilmu, biar bersedekah nah, papai ke mana-mana, ambil HP. Ini ulun lagi menyumbang di langgar Pak Al-Falah. Ini ulun nukarakan aja. Nah, ada aja tuh status macam-macam ai. Mun kada kawa menjaga hati nang kaya itu ya kalo. Nah, sampai turang ya nah, tukaran ikam mana ngintu nang kada baik tuh. Bungul ikam ni jar. Wah, sambah sarik tasinggung tuh. Bila ada urang mahina kita nih berbuat baik, ya kalo, berarti inya tuh kada ikhlas tuh. Bila kita nih dihina urang, kita sarik. Kita nih berbuat baik dihina urang, lalu kita ampih beribadah, ampih mengaji misalnya, berarti inya tuh karena manusia tuh mengaji tuh. Biarlah. Kalau sudah baik tuh pian tarusakan aja lagi sudah. Jangan tapi cangang ka kanan, cangang ka kiri, apalagi singgah, apalagi betakun. Baguslah suaraku, Bang, tadi lah, jar. Hah? Jadi jar nang urang, jar, kancang urat gulu wara situ, jar. Paraya aku azan, jar. Hah? Sudah bagusnya aku azan sudah, jar. Ikam ja nang mahina aku, nang lain sakampungan mamuji aku, jar. Kada tarima sidin yang lah. Nah, ini kita dengan ilmu, belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu supaya jangan sombong, jangan ria. Nah, jadi bila Allah menghendaki kita itu baik, ujar Nabi inilah, Allah akan berikan pahaman agama lewat ilmu tanya, mengaji tanya mau. Kita ni lah mun nang kada mangaji ni lah, mun kada nang pengajian misalnya adalah, bah, katuju ai baamal ya kalo, cuma bila ada macam-macam tersinggung, marajuk, sarik, peh aku jadi nang ketua jar, mun kada dihargai buhannya jua jar nah. Mahadang panilaian manusia ni pian kaya ini, kaya ini pang manusia ni sudah. Manusia ni bila inya pina baik dipuji, imbah sakali ja berbuat salah habis kebaikannya. Itu pang sudah manusia tu sudah. Jadi kita kada usah melihat. Jadi ujar di dalam kitab Risalah Qusyariyah disebut nang ngaran ikhlas itu nisyanu, melupakan pandangan makhluk dan napa ya, menyatakan pandangan Allah aja. Jadi makhluk ini kada dipandangnya lagi. Yang penting Allah ridha. Yang penting Allah senang lawan aku. Dah itu aja lagi sudah. Nah, jadi bila urang tu dikehendaki Allah baik, ilmunya tu mesti ditambahi terus oleh Allah Ta'ala. Rajin tu nya nuntut ilmu, kata aja sudah. Berkata sebahagian ulama, maka hendaklah orang yang menuntut ilmu itu banyak bersyukur kepada Allah Ta'ala karena ia telah dipilih oleh Allah Ta'ala untuk mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Jadi bila kita ni lah mau hati ringan, mau belajaran, mau menuntut ilmu, mau duduk di langgar, mau duduk di masjid, dangarakan ya kalo. Amun secara zahirnya nih pian lah, mun pian behitung-hitungan nih, jakanya aku ni mun pangajian, sembahyang bajamaah, imbah itu bawirid, pangajian. Duduk, maapa lih aku lih jar situ jar. Duduk ai wara jar, dangarakan wara, dapat napa yo lih jar. Itu secara nang zahirnya ya kalo. Mun aku membuka toko, buka warung antara magrib isya nih, kena datang urang, "Assalamualaikum, berapa gula, ada kah minyak, ada kah ini?" Nukar nang minyak, gula, anu, lawan nang anu, bawang putih, bawang habang saparapat ini, ini. Sawat sajam menjaga warung, dapat aku 200.000 nyata sudah. Duduk di langgar, duduk mendengar guru bacaan, dapat apa aku lih jar. Nah, amun secara nang kaya itu tuh kita kada dapat apa-apa. Ya kan? Karena kita memandang nilai dunia. Tapi ujar ulama, urang nang menuntut ilmu agama itu, inya harus banyak bersyukur. Kenapa ya? Karena inya dipilih oleh Allah Ta'ala untuk mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Yaitu napa ya? Diberi petunjuk untuk menuntut ilmu agama. Kebaikannya tuh napa ya? Urang nang nuntut ilmu nih, inya tuh diberi Allah patunjuk, hati ringan, duduk di majelis ilmu, itu kebaikan sudah. Dapat kada dapat urusan belakangan itu. Jaka seandainya pian tu nah, imbah umpat sembahyang magrib yang lah, berarti bersandar lagi di ujung-ujung situ nah. Guring wara. Itu kan dapat jua pahala sudah. Dapat aja, dapat pahala duduk. Kada dapat pahala mendangar. Nya lain pian, duduknya tu kan berpahala sudah. Nah, inya itu malah inya pengarannya benda akhirat pang. Inya benda akhirat ini kalau kita dalam dunia nih lah. Ini napa nih jadi anu bawang nih bariakan nyaka sadikit nang rigat nih. Anu bariakan nang itu aja tuh kada dipakai itu tuh gratis aja ngintu aja. Tapi urusan akhirat Allah kadada gratis. Kita tuh lah dalam dunia nih ya kalo anu napa tuh sisanya tuh kaya apa? Sisanya tuh nih pian nukar barang misalnya, nukar barang sudah bahitung. Nih peneng bawang nah halus-halus nih jual kada kah? Itu bariakan nang itu aja tuh, bariakan atau bonusnya aja. Kada bernilai ini, kada berharga. Itu dunia. Tapi kalau urusan akhirat kadada nang gratis tuh kadada. Pian duduk misalnya, pian duduk di ujung situ, han, duduk. Adalah dapat pahala lah? Ada. Karena akhirat itu Tuhan batukar. Tukarannya lain lah tukaran kita.